Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv zorng duqv nzueic nyei, zorng daaih nzueic haic oc. Ih hnoi mbuo zorng nzueic daaih weic haaix dauh? Fu-sux haaix dauh? Fu-sux Tin-Hungh oc, fu-sux Ziouv Yesu dongh ninh panh nangh daaih. Ih hnoi mbuo zaangc daaih Tin-Hungh se dongh wuov panh nangh nyei Tin-Hungh oc, ziangh nyei Tin-Hungh, ziangh jienv Yesu oc. Mbuo dongh wuov yietc hnyangx mbuo duqv daaih dongh wuov fu-sux hoqc nzunc ninh oc. Naaiv mbuo ih hnoi mbuo yaac dongh wuov benx yietc norm domh hnoi benx kuv hnoi, kuv qangx, kuv ziangh hoc oc, benx longx haic nyei qangx oc. Weic zuqc mbuo zaangc daaih Tin-Hungh naaiv se dongh wuov ninh nangh nangh daaih bun mbuo duqv fuqv, duqv haaix nyungc fuqv, duqv yietc liuz nyei maengc nyei fuqv oc. Ih hnoi mbuo yaac a'hneiv haic oc, duqv yietc zungv duqv nzuonx daaih yaac dongh wuov buoqc zaangc ninh oc. Ih hnoi mbuo nyei houx-dauh, mbuo nyei houx-dauh gorngv Ziouv Yesu siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Yiem ninh jiez gorn cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yiem maaz laanh maaz zoh daauh hnoi cuotv seix, siouc kouv taux 33 hnyangx lengh oc, 33 lengh ninh daic mingh, ninh aengx panh nangh daaih. Ih hnoi naaiv dauh Ziouv panh nangh daaih se ziangh nyei Ziouv oc. Mv zeiz mbuo baamh mienh daic mingh liuz mv haih panh nangh oc. Mv dauh Ziouv se nduov daic mingh panh nangh daaih nyei Ziouv oc. Ziangh jienv ih zanc yiem haaix? Daaih yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh zoux nyei, zoux bieiv zeiv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc, zuov jienv yiem tin-dorngh zipv mbuo. Mouz hnoi mouz zanc mbuo nyei ziangh hoc nzengc oc, mbuo duqv mingh buangh mbuo nyei Ziouv Yesu dongh wuov nangh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, zuov jienv zipv mbuo wuov dauh Njoux Ziouv oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se dongh wuov yiem naaiv I^saa^yaa 53 zaang da'yietv yiemc mingh lorz 12 yiemc hnangv oc. Da'yietv yiemc mingh lorz 12 yiemc gorngv taux dauh Njoux Ziouv Yesu siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Ninh siouc kouv taux daic ninh aengx nangh daaih oc. Nor ndaangc mbuo dongh wuov faix diqv dien oc. Ndaangc mbuo mingh naaiv mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo, tov Singx Lingh dorh jauv mbuo oc. Ok, naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yaac dongh a'hnoi ih hnoi njang hnoi maiv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang dauh dauh wangc siangx nyei, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, hnyangx jiex hnyangx, bun yie mbuo yaac aengx duqv gapv jienv naaiv. Ih hnoi se benx norm lengc jeiv nyei Ziouv panh nangh nyei hnoi. Ziouv panh nangh se weic yie mbuo zuiz-mienh, siouc nyei kouv se weic yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv aah, ih hnoi yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, bun yie mbuo zuiz-mienh dauh dauh duqv njoux se weic Ziouv nyei hnamv. Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, tov Ziouv ganh ceix Singx Lingh njiec yie mbuo dauh dauh mouz dauh nyei mbu'ndongx norm ziangh hoc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo doqc Ging-Sou oc. Ziouv aah, yie mbuo se benx mienh hngongx mienh, lengc jeiv nyei yie benx yietc dauh mienh hngongx mienh, gorngv waac yaac maiv mbiaangc. Taan Ziouv nyei Ging-Sou yaac wuov maiv tong daapc, mv baac tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem mouz dauh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv haiz duqv zipv liuz, bun ninh mbuo ganh haih bieqc hnyouv oc. Tov Singx Lingh ganh dorh ninh mbuo yietc zungv zaqc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi hoc-dauh se Ziouv Yesu siouc kouv taux daic aengx nangh daaih oc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nangh yiem naaiv I^saa^yaa oc. I^saa^yaa gorngv ziangx wuov ndaangc 2700 lengh hnyangx nyei gu'nyuoz oc, wuov Yesu maiv gaengh cuotv seix wuov, ninh gorngv ziangx naaiv dauh Njoux Ziouv Yesu. Maaih norm hnoi, mouz hnoi mouz zanc, maaih dauh Njoux Ziouv Yesu oix cuotv seix daaih, ninh zuqc siouc kouv taux daic liuz ninh aengx nangh daaih. Da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih oc. I^saa^yaa nor gorngv taux mbuo, mbuo ih hnoi mbuo yaac duqv doqc liuz mbuo yaac duqv hiuv oc. Ziouv Yesu siouc kouv taux daic aengx nangh daaih weic haaix diuc Yesu siouc kouv? Naaic weic haaix diuc Yesu zuqc siouc kouv oc? Da'yietv norm hoc-dauh nzaangc maeng nyei oc, ninh ndaam mienh camv nyei zuiz, ninh daaih zuqc siouc kouv. Ninh siouc kouv se weic laaix ninh ndaam mbuo nyei zuiz oc. Weic haaix diuc Yesu zuqc ndaam? Weic haaix diuc Yesu zuqc ndaam aac? Yiem tin-dorngh ndongc wuov longx oc, weic haaix diuc ninh zuqc daaih ndaam mbuo nyei zuiz weic mbuo? Weic haaix diuc ninh zuqc ndaam oc? Weic laaix Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz, zeiz nyei fai? Ninh ndaam se weic laaix Haawaa caux Aa^ndam zoux nyei zuiz oc. Ninh cingx daaih zuqc njiec naaiv baamh gen daaih ndaam mbuo nyei maanc mienh nyei zuiz, ndaam naaiv norm zuiz ninh div mbuo oc, dorh ninh nyei maengc daaih div mbuo nyei maengc, div mbuo, maaiz mbuo yiem zuqc daic nyei zuiz wuov cuotv daaih oc. Ninh ndaam se weic naaiv oc, weic Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz. Yiem naaiv wuov Tin Deic Douh 2 zaang 9 yiemc caux 3 zaang 6 yiemc oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic naaiv ninh caux zuqc daaih ndaam mbuo nyei zuiz oc. Yiem naaiv 9 yiemc 2 zaang naaiv oc, Tin Deic Douh naaiv, huingx mbu'ndongx maaih i zungh ndiangx. E^nden huingx mbu'ndongx naaic, Tin-Hungh ceix daaih maaih i zungh ndiangx oc. Maaih i zungh ndiangx, maaih i nyungc biouv. Maaih zungh ziangh maengc biouv nyei ndiangx. Da'nyeic zungh, maaih zungh aeqv, bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv nyei biouv. Maaih i zungh oc, maaih zungh ziangh maengc biouv nyei ndiangx, maaih zungh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv, i zungh ndiangx, i zungh ndiangx-biouv. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc Haawaa zuqc naang nduov. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh donv ninh mbuo i zungh biouv naaiv yietc norm huingx gu'nyuoz naaiv oc, ziangh norm E^nden huingx gu'nyuoz naaiv, maaih i zungh biouv lengc jeiv nyei oc. Maaih zungh bun mbuo hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, maaih zungh ziangh maengc, yietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc nyei biouv. Mv baac hiuv duqv ciouv hiuv duqv longx wuov diuh, wuov zungh biouv, naang mbuox Haawaa gorngv, Tin-Hungh donv mbuo mv dungx nyanc mv zungh biouv naaiv. Weic haaix diuc Tin-Hungh donv mbuo mv bun mbuo nyanc naaiv hiuv nyei fai? Weic zuqc mv zungh biouv naaiv ninh mbuo gorngv nyanc liuz nor meih mbuo naaic guai hnangv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic hiuv nzengc maanc nyungc. Tin-Hungh naaic benx guai haic, hiuv nzengc maanc nyungc. Se gorngv mbuo nyanc mv zungh biouv nor meih mbuo guai hnangv Tin-Hungh nor, hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih maiv oix meih mbuo guai hnangv ninh. Liuz Tin-Hungh cingx daaih mv bun meih mbuo nyanc mv zungh biouv. Hnangv naaic naang zoux hnangv naaiv nduov Haawaa oc. Haawaa gorngv ga'ndiev oc, da'luoqc wuov oc. Aengx njiec taux da'luoqc wuov oc. Ninh yaac hnamv daaih, se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Haawaa nor hnamv, se gorngv zungh biouv naaiv, yie nyanc liuz bun yie guai, hiuv duqv maanc nyungc hnangv Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Maaih mauv nyei hnyouv naaic, yie ziouc oix guai zeiz saah, yie oix guai hnangv Tin-Hungh. Liuz ninh ziouc wuov gaeqv zungh biouv daaih nyanc oc. Gaeqv daaih nyanc, nyanc liuz yaac cuotv ninh nyei nqox nyanc. Weic haaix diuc mbuo maiv gorngv Haawaa zoux zuiz ndaangc, mbuo kungx gorngv Aa^ndam. Aa^ndam zoux zuiz, zien-zien naaic Haawaa gaeqv daaih nyanc liuz daaih bun ninh nqox nqa'haav nyanc. Horpc zuqc naaiv mbuo gorngv Haawaa zoux zuiz oc. Haawaa dauh dauh mienh zoux zuiz, mv baac mbuo kungx gorngv Aa^ndam, Aa^ndam. Weic zuqc zoux nyungc zuqc gorngv Aa^ndam, weic zuqc ninh benx m'jangc dorn. Ninh benx wuov gunv sieqv dorn nyei wuov dauh, weic zuqc Haawaa naaic yiem ninh sin zeix cuotv daaih. Ninh horpc zuqc donv Haawaa, mv dungx bun Haawaa gaeqv naaic zungh biouv nyanc, mv baac ninh mv donv. Hnangv naaic zuiz cingx daaih mingh ndortv zuqc m'jangc dorn wuov dauh. Mbuo bieqc hnyouv nor, cingx daaih mbuo cingx daaih haaix zanc gorngv Aa^ndam zoux zuiz. Zien-zien mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor, mv zeiz Aa^ndam zoux zuiz, Haawaa zoux zuiz ndaangc bun Aa^ndam nqa'haav nyanc. Weic zuqc ninh benx m'jangc dorn nor, ninh benx m'nqorngv. Liuz mv baac ninh buatc ninh nyei sieqv dorn zoux maiv zuqc naang nduov, mv baac ninh maiv donv, sueih binc ninh nyei auv zoux. Zorqv daaih ninh yaac aengx oix caux jienv nyanc nyei. Nor mbuo cingx daaih gorngv taux Aa^ndam zoux zuiz oc. Naaiv se gorngv nyanc liuz bun ninh longx, longx haic oc. Naaiv ninh ziouc maaih mauv nyei hnyouv gaeqv daaih nyanc. Nyanc liuz ninh cuotv Aa^ndam caux jienv nyanc. Hnangv naaic cingx daaih Yesu cingx daaih zuqc siouc kouv, zuqc ndaam naaiv norm zuiz div mbuo oc. Zuiz se weic Yesu zuqc ndaam se yiem naaiv jiez gorn cuotv daaih oc. Ninh ndaam mienh camv nyei zuiz. Yiem naaiv 12 yiemc oc, jang mbuo I^saa^yaa Sou 53 zaang 1 mingh lorz 12 oc, yiem naaiv 12 oc. Ninh laaix mbuo zoux dorngc nyei sic oc. Ninh ndaam zuiz se laaix mbuo zoux dorngc nyei, laaix Aa^ndam Haawaa zoux dorngc. Ih hnoi mbuo yaac maiv daan weic naaiv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oc, zoux zuiz daaih linh jienv mbuo fai wuov biorngx jienv mbuo nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo benx nyei fun-faqv liuz mbuo maaih norm zuiz linh jienv mbuo taux ih hnoi. Maiv daan mbuo naaic hnangv, mbuo ganh ndorm zinh nduqc hmuangx mbuo ganh zoux nyei zuiz yaac maaih. Hnangv naaic ninh ndaam mbuo nyei zuiz se weic mbuo zoux dorngc nyei sic oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux maaih buo nyungc eix leiz oc, maaih buo nyungc eix leiz yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem naaiv wuov 1 yiemc mingh lorz 12 yiemc naaiv oc, wuov I^saa^yaa naaiv oc. Da'yietv norm se laaix mbuo baamz nyei zuiz ninh cingx daaih zuqc siouc kouv taux daic. Se laaix mbuo baamz nyei zuiz. Da'nyeic norm ninh zuqc dingc, da'nyeic norm ninh zuqc dingc zuiz bun mbuo duqv baengh orn. Fai i norm eix leiz nyei oc, ninh daaih ndaam mbuo nyei zuiz se laaix mbuo baamz nyei zuiz. Da'nyeic norm ninh siouc kouv, ninh siouc kouv bun mbuo duqv baengh orn. Da'faam norm ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun mbuo duqv zorc longx. Zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv Yesu ninh zuqc baamh mienh mborqv duqv hnangv haaix nor oc, mborqv duqv ziangh sin, mborqv faaux nziaamv nzengc, mborqv gau nziaamv liouc cuotv nzengc ninh nyei ciqv wuov hlieqv-muoc daaih bun ninh ndongx jienv, wuov nziaamv zuqc liouc cuotv gau, buangv gau hmien, mbuo zungv zieqv mv duqv Yesu wuov. Ninh zoux naaiv se weic, ndaam naaiv deix zuiz se weic mbuo zuqc zorqv, mbuo zorc longx oc. Yiem naaiv Lomaa 4 zaang oc, 25 yiemc da'yietv joux waac oc. Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Yesu zuqc bun mienh daix, ninh zuqc jiu ninh nyei maengc bun mienh daix aqv, se laaix mbuo zoux nyei zuiz, yiem mbuo zoux daaih nyei zuiz, yiem mbuo ong-taaix ngaeqv zoux daaih nyei zuiz, yaac norm zien zungv muangx mbuo ganh lengc jeiv fai mbuo ganh sic jeiv zoux daaih nyei zuiz oc. Ninh zuqc jiu bun mienh se weic ninh zuqc tengx mbuo ndaam naaiv norm zuiz. Bide 2 zaang 24 yiemc da'nyeic joux waac oc, mbi benx da'nyeic joux waac. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc fai? Yesu zuqc siouc mun, siouc kouv, siouc taux daic se weic zorc mbuo oc, bun mbuo duqv goiv yienc, bun mbuo duqv buatc taux Yesu nyei hnamv, duqv buatc taux Yesu nyei en. Ninh zuqc siouc mun siouc kouv nyei yiem da'yietv hnoi cuotv seix da'yietv hnoi mingh taux ninh nzuonx tin-dorngh nyei hnoi, nyungc-nyungc ninh zoux nyei naaiv, baamh mienh mborqv ninh, zoux ziex nyungc mun saaux yaiv ninh ziex nyungc naaiv, weic zorc mbuo longx, weic oix mbuo duqv longx. Ninh ndaam deix zuiz nimc ndongc naaiv kouv naaiv weic mbuo oc, weic zorc bun mbuo duqv longx oc. Si Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh. Dongh mbuo zuangx mienh lungh ndiev, kuonv lungh ndiev mienh nyei zuiz naaiv, dauh dauh Yesu zorqv ninh mbuo nyei zuiz naaiv ndaam jienv an jienv ninh, se bun cing gorngv ninh tengx mbuo siouc mbuo nyei zuiz oc. Div mbuo, zorqv mbuo deix zuiz nimc naaiv siou nzengc mingh oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, bun mbuo hnangv nor, bun mbuo duqv bungx nqoi, mbuo mv zuqc zuiz gunv mbuo, zuiz ninh laengz nzengc mi'aqv oc. Yiem naaiv 53 nor, 6 mingh taux 8 oc. Ninh, bun ninh se Yesu, bun Yesu ndaam oc. Ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv klo, ninh yaac maiv morngx nzuih. Ninh zuqc seix, zuqc siemv weic baeqc fingx baamz nyei zuiz fai? Saauv daaih maaih ziex nyungc oc, yiem naaiv maaih ziex nyungc nyei. Mienh zoux ndongc haaix doqc ninh, ninh yaac mv klo, weic mbuo baamz nyei zuiz. Siouc ndongc haaix kouv, yaac weic mbuo baamz nyei zuiz. Mienh mborqv ninh ndongc haaix, ninh yaac mv morngx nzuih taux dauh nzaeng jiex, gorngv jiex waac fai gorngv doqc jiex dauh. Weic ninh zoux mv deix sic se kuv sic se weic mbuo, weic mbuo baamz nyei zuiz, weic ninh nyei baeqc fingx se mbuo ih hnoi naaiv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx aqv. Ih hnoi naaiv, ih naaiv Gong-Zoh yaac gorngv jienv fih hnangv nyei. Gong-Zoh 8 zaang 33 yiemc da'yietv joux waac, ninh zuqc mienh baaic ninh nyei hmien, longc maanc leiz hoic ninh. Fai mbuo jangx duqv Yesu zuqc mienh baaic ninh hmien fai? Zoux ziex nyungc hoic ninh, diev nyaiv diev mun oc. Mienh yaac gengh longc maanc leiz, maaih leiz mv maaih leiz nor, oix hoic taux ninh, zorqv taux duqv ninh nyei maengc oc. Dongh deix aqv, ninh siouc mv deix kouv naaiv se weic mbuo ih hnoi duqv longx. Ih hnoi mbuo maaih buonc, mbuo nyei mbuox duqv yiem tin-dorngh se weic ninh zoux mv deix gong, zoux mv deix kuv sic weic mbuo oc. Ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo duqv njoux oc. Bun mbuo aengx ceix wuonv deix mbuo, bun mbuo aengx gauh hiuv duqv, gauh ndo deix, gauh jangv deix, mbuo zaangc naaiv dauh Tin-Hungh, zaangc naaiv dauh Yesu se dongh wuov ziangh jienv nyei Yesu. Mv zeiz baamh mienh oc. Mv zeiz baamh mienh la'guaih daic mingh mv haih panh nangh nyei Yesu. Ih zanc mbuo dauh Yesu naaiv daic mingh buo hnoi ninh panh nangh daaih bun mbuo hiuv duqv gauh ndo, duqv hiuv duqv gauh longx, aengx ceix duqv mbuo nyei sienx fim gauh wuonv oc. Wuov zanc ceix sai-gorx mbuo nyei sienx fim, ih hnoi ceix mbuo nyei sienx fim ceix duqv gauh wuonv oc. Yesu siouc kouv taux daic oc. Da'nyeic norm eix leiz, da'nyeic norm hoc dauh, Ziouv nyei za'eix bun Yesu zuqc siemv. Tin-Hungh mbenc ziangx oc, naaiv norm za'eix bun Yesu zuqc siemv weic mbuo, weic zuqc mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih. Aa^ndam Haawaa zoux zuiz, jang mbuo gorngv jiex zoux zuiz daaih, ninh cingx daaih oix zuqc mbenc jienv naaiv dauh Ziouv Yesu daic mingh zuqc panh nangh daaih. Naaiv dauh Ziouv Yesu naaiv mbenc ziangx naaiv dauh mienh aqv. Cuotv seix naaiv baamh gen daaih weic zuqc benx siemv nyei jauv, siemv weic mbuo. Ninh zoux nyei gong naaic siemv weic mbuo oc. Se Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc siouc kouv. Tin-Hungh ganh mbenc ziangx norm za'eix weic mbuo, bun Yesu daaih zuqc siouc kouv, siouc kouv liuz div mbuo oc. Ziouv longc ninh zoux fiqv zuiz. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo longc saeng-kuv fiqv zuiz, fiqv 1 hnyangx yietc nzunc, 1 hnyangx nzunc zuqc fiqv ninh mbuo zuiz oc. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx naaiv dauh fiqv yietc nzunc hnangv. Yietc nzunc dorngx yietc liuz mv zuqc zanc-zanc fiqv oc, mv zuqc hnyangx-hnyangx zuqc fiqv mbuo zuiz, weic zuqc naaiv benx Tin-Hungh nyei fiqv zuiz nyei saeng-kuv, fai fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn oc. Weic zuqc naaiv dauh yungh dorn naaiv se benx cing-nzengc nyei yungh dorn, mv maaih zuiz nyei yungh dorn, mv maaih zuiz nyei baamh mienh. Ninh zuqc maaih orqv sin, zuqc maaih nziaamv. Ninh cingx daaih fiqv duqv mbuo nyei, dongh wuov zinh ndaangc Aa^ndam Haawaa zoqc daaih nyei zuiz wuov bun mbuo zuqc nqaeqv jienv mbuo taux haih mingh duqv taux tin-dorngh wuov norm zuiz wuov. Yesu se dongh fiqv mbuo nyei norm zuiz oc, bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. I^saa^yaa nyei naaiv 46 zaang 10 yiemc oc. Yiem dongh cor maiv gaengh setv mueiz oix cuotv daaih nyei sic, yaac yiem loz-hnoi gorngv maiv gaengh duqv zoux nyei sic, yie nyei za'eix liepc dingc aqv. Da'faanh yie a'hneiv zoux nyei, yie zungv oix zoux ziangx oc. Dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc Tin-Hungh duqv mbenc ziangx, duqv dauh fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn naaiv oc. Yiem Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih oc, naaiv mv zeiz yiem baamh mienh nyei za'eix cuotv. Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih weic zuqc ninh ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mangc mbuo baamh mienh hnyouv naaiv mbuo benx wuov, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo, haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz nduov lorqc. Hnangv naaic, ninh cingx daaih liepc dingc hnyouv, ninh oix zoux naaiv norm kuv sic cuotv daaih fiqv mbuo nyei zuiz, nongc naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc fiqv mbuo nyei zuiz bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Se weic naaiv. Da'faam norm oc. Yesu zuqc siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Da'faam hoc dauh laaix yie mbuo baamz nyei zuiz, Yesu se daaih zuqc ding ziepc nzaangc jaax zuqc siouc kouv, zeiz nyei fai? Weic baamz zuiz nyei mienh jouh Tin-Hungh. Yesu weic mbuo baamz zuiz nyei mienh jouh Tin-Hungh, dongh ninh daic nyei fangx zeiv fai ninh daic nyei qaqv fai ninh daic norm eix leiz naaiv, hnangv jaax wuom-ginv, hnangv wuom-ginv, mbuo jaax wuom-ginv mingh taux mbuo nyei biauv se ninh daic nyei eix leiz naaiv benx jouh Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Dorh ninh nyei maengc naaiv benx jouh nyei ga'naaiv, jouh fai tov Tin-Hungh guangc mbuo zoux nyei zuiz. Yesu daic se weic jouh Tin-Hungh oc. 12 yiemc naaiv oc. Weic zuqc ninh zorqv ninh nyei maengc dox cuotv zuqc daic. Yesu zorqv ninh ganh nyei maengc dox cuotv daaih daic se weic benx jouh Tin-Hungh, tengx mbuo jouh Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, tengx mbuo jouh Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Se eix leiz gorngv tengx mbuo tov Tin-Hungh. Dongh ninh daic nyei naaiv benx mbuo tov Tin-Hungh oc, tengx mbuo tov Tin-Hungh. Da'nyeic yaac zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Gorngv taux zuiz-mienh norm eix leiz, mbuo gorngv duqv nor yaac ndaauv nyei, mv baac mbuo gorngv laangz laangz naaiv, weic zuqc Yesu naaic maiv zeiz zuiz-mienh, mv maaih zuiz nyei mienh. Mv baac ninh laengz dorh ninh ganh benx, div ninh ganh benx zuiz-mienh. Dorh ninh, funx ninh ganh benx zuiz-mienh. Wuov zanc zuiz-mienh ding naaiv nyungc ziepc nzaangc jaax zuiz-mienh naaiv, hnangv wuonh fongc gorngv jiex naaiv, gengh waaic haic nyei sic, nyaiv haic nyei zuiz. Ding ziepc nzaangc jaax naaiv benx nyaiv haic nyei zuiz oc. Benx wuov aiv jiex nyei zuiz wuov, waaic jiex nyei zuiz aqv. Ninh mbuo cingx daaih mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ding ziepc nzaangc jaax naaiv ding yiem haaix? Ninh mingh ding yiem nitv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh, duqv wuov mbong hlang jiex nyei dorngx, nqaengc jiex nyei dorngx wuov, mingh ding jienv wuov bun mienh mangc nyei. Bun mienh mangc aqv, naaiv benx nyaiv haic nyei sic oc. Mv baac Yesu ninh laengz ndongc naaic. Ninh laengz benx naaic dauh zuiz-mienh aqv, laengz benx nyaiv nyei zuiz-mienh oc, laengz benx wuov ninh zoux dorngc nyei, caux zuiz-mienh, dongh baan zuiz-mienh naaiv, dongh naaiv nyungc zuiz oc, se weic mbuo, weic fiqv mbuo nyei, weic jouh aqv, jouh Tin-Hungh aqv. Da'faam, maiv gunv hnangv naaic ninh ndaam mienh camv nyei zuiz oc. Ninh zoux hnangv naaic se weic ninh ndaam mbuo nyei zuiz, weic oix mbuo duqv longx oc. Yesu weic baamh mienh nyei zuiz jouh Tin-Hungh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu weic mbuo baamh mienh nyei zuiz laengz siouc kouv, laengz daic, laengz dorh ninh ganh mingh div benx zuiz-mienh. Ninh mv zeiz zuiz-mienh, ninh cing-nzengc nyei, maiv zuiz nyei mienh, mv baac ninh ganh dorh ninh zinh mingh div benx zuiz-mienh liuz bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv. Mbuo naaiv se hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv mienh, maiv hiuv duqv jauv mbuo nyei wuov Ziouv yiem haaix oc. Mv baac ih hnoi Yesu jouh Tin-Hungh bun mbuo hiuv, bun mbuo lorz buatc gorngv mbuo nyei Ziouv dongh haaix dauh oc. Gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Ih hnoi Ziouv Yesu zorqv mbuo nyei zuiz an jienv ninh nyei nzaangc jaax bun ninh ndaam jienv. Mbuo jiex zoux jiex daaih nyei, mbuo maiv hiuv duqv gorngv mbuo haih dorngc Tin-Hungh oc. Mbuo zoux jienv mingh gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei biauv, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Mv baac ih hnoi Ziouv Yesu zorqv mbuo naaiv zoux dorngc nyei deix hlaau daaih liuz, an jienv ninh ndaam jienv ninh div mbuo nyei oc. Ninh รับ, Janx-Taiv waac gorngv ninh รับผิดชอบ mbuo nyei oc. Naaiv 1 Bide 2 zaang 24 lorz 25 yiemc oc, ndaauv deix nyei. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu ganh longc ninh nyei sin ndaam mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo zuiz ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, dorh mbuo nyei zuiz caux jienv ninh mingh ding daic, ding mietc nzengc mbuo nyei zuiz liuz bun mbuo duqv njoux oc. Bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv, weic zuqc Yesu ziouc siouc mun meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx, jangx mbuo doqc jiex nyei longx nzengc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei naaic mbuo maiv hiuv. Gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Mv baac ih zanc Yesu zorqv mbuo nyei zuiz hlaau nzengc daaih, an jienv dorh mbuo nzuonx daaih lorz buatc mbuo nyei Ziouv aqv. Ih zanc mbuo nyei Ziouv dongh haaix dauh? Dongh ziangh jienv nyei Ziouv, ziangh jienv Ziouv Yesu Giduc. Maiv maaih daic, maiv daan ninh goux mbuo nyei naaiv seix hnangv. Ninh ziouc se liemh mbuo nyei lingh wuonh wuov seix goux. Hnangv naaic mbuo dongh naaiv dauh Ziouv oc, ih hnoi mbuo buoqc zaangc se dongh wuov nangh nyei Tin-Hungh oc, nangh Yesu mv zeiz dongh wuov daic nyei baamh mienh oc. Yesu laengz daic weic mbuo horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih hnoi Yesu daic, Yesu daic se weic mbuo oc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo duqv maaih buonc yiem tin-dorngh se weic ninh zorqv mbuo nyei daic nyei zuiz naaiv ndaam jienv oc, mbuo mv zuqc ndaam aqv. Liuz beiv taux gorngv zuqc njiec deic nyuoqc nyei zuiz naaiv ninh tengx mbuo mietc nzengc nyei oc, mv maaih aqv oc. Ih naaiv Lomaa oc, 4 zaang 25 yiemc, zuqc daic nyei, zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Daic mingh da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Baamh mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax oc, 6 norm ziangh hoc mingh taux 3 norm ziangh hoc nyei dorngx, ninh dangx qiex nyei dorngx, mv baac ninh dorh mingh biopv jienv da'faam hnoi naaiv ninh aengx panh nangh daaih, ninh nangh daaih. Ninh sei naaic hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, ninh nyei sei naaic mv huv yiem naaiv baamh gen. Ninh nyei sei naaic yiem tin-dorngh oc. Mbic Yesu zien aengx nangh daaih oc. Yiem naaiv Maako 9 zaang 31 yiemc oc. Yie se Yesu oc, Baamh Mienh nyei Dorn, zungv oix zuqc jiu bun mienh. Ninh mbuo oix daix yie mv baac nqa'haav 3 hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu ganh laengz jienv ninh waac oc. Yie taux ziangh hoc aqv, yie zuqc mingh siouc meih mbuo zuiz bun meih mbuo, tengx meih mbuo siouc meih mbuo zuiz. Mv baac mbuo mv dungx nzauh oc. Sai-gorx aac, 3 hnoi yie aengx daaih nqaang, yie panh nangh daaih. Donv sai-gorx mbuo weic zuqc ninh zuqc mingh taux ninh ziangh hoc siouc mbuo nyei zuiz, jiu ninh nyei maengc bun baamh mienh daix aqv oc. Laaix norm hoc dauh oc, dorh jiem maaiz nyaanh. Dorh nyaanh maaiz jiem gorngv dorh mingh. Dorh nyaanh maaiz jiem, zeiz nyei fai? Yie mv zeiz gorngv taux nyaanh mv longc jienv, nyaanh longc jienv haic oc, zeiz nyei fai? Mv baac nyaanh oix zuqc maaiz jiem, zeiz nyei fai? Gorngv mbuo dorh nyaanh mingh maaiz duqv jiem naaic, mbuo longc haaix nor longc, longc haaix longc duqv ndongc wuov maaih faaux jaax oc, longc duqv ndongc wuov jaaix, longc duqv haaix ndongc wuov maaih mueiz, zeiz nyei fai? Haaix dauh duqv diuh jiem limc nor, dangh ga'naaiv hlo deix 1 mbaatv 2 mbaatv 3 mbaatv, dangh ga'haaix ndongc wuov haaix maaih mengh, haaix ndongc wuov, haaix ndongc hnyouv ndongc wuov kuh yiem, zeiz nyei fai? Jiem se beiv taux mbuo oc. Nyaanh se beiv taux Yesu. Yie mv zeiz gorngv taux Yesu naaic mv longc jienv oc, longc jienv haic. Mv baac mbuo naaic gauh jienv. Tin-Hungh zungv longc Yesu maaiz mbuo, zeiz nyei fai? Mbuo dorh nyaanh maaiz jiem, mv baac Tin-Hungh longc Yesu maaiz mbuo. Mbuo naaic se benx jaaix haic yiem Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh mv maaiz mbuo nor, mbuo naaic hnangv nor yiem, mbuo deix ndortv deic nyuoqc nyei oc. Hnangv naaic Tin-Hungh maiv oix mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic ninh zorqv Yesu daaih maaiz mbuo, zorqv Yesu nyei maengc daaih div mbuo oc, maaiz bun mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh buatc mbuo naaic za'gengh jaaix haic yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic. Hnangv mbuo longc jiem nor, longc duqv jaaix. Daaih maaih jiem maaih ndaai mienh dangh nor, haiz wuov haiz, haiz ndau haiz jaax mienh buatc jienv mbuo nyei. Cuotv haaix mingh haaix, mienh buatc mbuo nyei nor oc, haiz maaih norm eix leiz nyei, mv baac Tin-Hungh longc mbuo naaic haiz hnangv naaic oc, gauh jaaix jiex naaic, ziex gouv nyei oc. Hnangv naaic ninh cingx daaih dorh Yesu, ninh ganh nyei ndoqc Dorn jaaix jiex ninh nyei dorn hnamv oc, gauh daaih maaiz mbuo, zorqv mbuo nyei suiz ndaam nzengc oc. Yiem naaiv I^saa^yaa, mbuo jangx mbuo doqc jiex nyei oc, laaix I^saa^yaa 53, 11 mingh lorz 12 yiemc oc. Ninh zungv duqv buatc ganh siouc nyei kouv zoux cuotv daaih nyei sic buangv hnyouv. Hnangv mbuo zornc duqv nyaanh daaih mbuo mingh, zornc duqv nyaanh camv mbuo mingh maaiz duqv jiem daaih naaic mbuo longc haic buangv hnyouv haic mv zeiz. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, dongh ninh zoux nyei, ninh zorqv Yesu nduqc naaic jaaix oc, ninh ndoqc Dorn naaic mingh maaiz mbuo nzuonx daaih mbuo naaic ninh gengh buangv hnyouv haic aqv. Hnangv mbuo longc jiem, mbuo zornc duqv ziex waanc nyaanh, mbuo maaiz jiem duqv diuh zeiz fai 10 cin nyaanh maaiz duqv 500 jiem, mv baac mbuo dorh deix 500 jiem daaih longc za'gengh haic buangv hnyouv, longc duqv nduqc faaux jaax oc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh zorqv Yesu nduqc naaic jaaix oc, daaih mingh maaiz mbuo daaih, ninh mbuo caux ninh naaic za'gengh maaih jaax-zinh haic oc. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, weic naaiv gauh, weic naaiv dauh kuv mienh, se weic Yesu naaiv dauh kuv mienh se yie nyei bou nyei wuonh zaang. Mienh camv duqv funx benx kuv mienh, se dongh naaiv dauh aqv. Ih hnoi mbuo funx Yesu benx dauh kuv mienh weic haaix diuc? Weic ninh ndaam nzengc mbuo nyei maanc mienh nyei zuiz, dauh kuv mienh, zoux yietc nzunc kuv sic bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux. Ninh yaac oix ndaam ninh nyei yietc zungv, ninh yaac oix ndaam mbuo yietc zungv nyei zuiz, zuiz oc. Weic zuqc naaiv dauh mienh, Tin-Hungh paaiv daaih ndaam mbuo yietc zungv nyei zuiz se dongh naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc ih hnoi aqv. Ninh ndaam mienh camv nyei zuiz. Ziouv nyei za'eix bun Yesu siemv laaix mbuo baamz nyei zuiz oc. Weic laaix mbuo baamz nyei zuiz oc, Ziouv Yesu se daaih zuqc siemv, zuqc ndaam oc. Mv baac Tin-Hungh zoux naaiv, ninh mv zeiz gorngv Tin-Hungh haiz hnyouv mun, haiz Tin-Hungh buangv hnyouv haic zoux. Zoux duqv daaih ninh za'gengh buangv eix hnangv jangx naaiv 11 yiemc nor, ninh longc mbuo naaic duqv jaaix haic. Mbuo naaic weic zuqc funx benx jaaix haic nyei baeqc fingx oc. Hnangv naaic ninh daaih zuqc bun Yesu daaih siouc naaiv ziex nyungc kouv ndaam mbuo nyei zuiz se weic mbuo duqv njoux. Duqv yie fiev janx-nzaangc zuqc mv zuqc, gorngv mv zuqc naaic tov guangc zuiz. I take care the blame. Yesu gorngv, I take care the blame. Zuqc nyei liuz, yie maiv janx waac, Yesu gorngv, yie laengz div meih mbuo, yie take care meih mbuo nyei blame aqv. Dongh wuov meih mbuo zoux nyei zuiz wuov naaic, ih hnoi yie siou nzengc aqv, yie take care nzengc aqv. Mv baac zuqc mv zuqc mv baac, gorngv mv zuqc naaic tov guangc zuiz oc. Janx waac naaiv yie daaih maiv haih oc. Mienh waac yie maiv haih oc. Naaiv Gaa^laa^tie 3 zaang 11 yiemc oc. Hnangv naaic buatc duqv mengh nyei. Hnangv naaic ih hnoi bun mbuo buatc duqv mengh nyei oc. Ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc, Tin-Hungh nyei leiz-latc weic haaix diuc maaih leiz-latc? Leiz-latc se bun mbuo baeqc fingx oc. Tin-Hungh baeqc fingx naaiv maiv dungx corngx sic aqv. Maiv dungx leih go Tin-Hungh aqv. Maiv dungx zoux weic bun Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Maiv zeiz weic leiz-latc duqv njoux oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Dongh naaiv oc, mbuo kungx sienx hnangv oc. Sienx hnangv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo kaux leiz-latc mv duqv caux Tin-Hungh weic zuqc hnyouv leiz-latc naaic, meih kaux duqv yietc joux waac, i joux, buo joux, joux meih kaux mv duqv oc, meih ei mv duqv, meih zoux mv duqv oc. Yietc diuh leiz-latc, maaih 10 diuh leiz-latc mv baac meih zuqc yietc diuh naaic meih zuqc kaux, meih zuqc sienx mv duqv oc. Meih zuqc mv haih zoux mv duqv, ei mv duqv yietc diuh. Hnangv naaic, mv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, kungx sienx Tin-Hungh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Haih bun mienh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Dongh dauh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, dongh wuov ih hnoi ziangh jienv dauh naaiv oc, ziangh jienv dauh Ziouv Yesu naaiv, mbuo cingx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, caux duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou wuov, maiv nangc ndaauv, mv baac yie maiv nangc maaih qaqv naaiv wuov, gorngv duqv ndongc haaix mengh, tov Tin-Hungh ganh wuov ceix Singx Lingh njiec meih mbuo dauh nyei mbu'ndongx oc, bun meih mbuo ganh haih bieqc hnyouv weic zuqc Ging-Sou se gorngv jienv mbuox mbuo mengh mengh nyei. Yesu jiez gorn siouc kouv taux daic aengx nangh daaih se weic mbuo oc, mv zeiz weic haaix dauh oc. Weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic bun mbuo duqv njoux, mv oix bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, se ninh cingx daaih zuqc njiec mv deix siouc mv deix kouv, se laaix zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Haawaa zoux daaih nyei zuiz liuz linh jienv mbuo taux ih hnoi ninh cingx daaih duqv zuqc njiec naaiv baamh gen weic naaiv deix zuiz siouc mbuo. zorqv nqoi oc, bun mbuo mietc nqoi mbuo, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo lomh nzoih souv jienv sin oc. Lomh nzoih souv jienv sin oc.